Jienv daux gaux laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo tov Tin-Hungh dingc jienv mbuo, dangh bun mbuo haih zipv duqv Ziouv nyei kuv fienx. Yie mbuo cien hnamv nyei tin-dorngh Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc, laengz zingh Ziouv dingc jienv yie mbuo jiu-baang yiem ziex norm dorngx. Ih hnoi yaac yiem go nyei maaih deix daaih go nyei, bun yie mbuo yietc zungv, mv gunv gorngv yiem go yiem fatv, Ziouv yaac yienc jauv beu jienv mbuo baengh orn nyei daaih taux naaiv wuic. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Ziouv ih zanc yie mbuo yaac oix juangc jienv jiez gorn ceng Ziouv Tin-Hungh aqv. Tov Ziouv nyei Singx Lingh njiec daaih ceix mbuo dongh yiem, yaac tengx jienv yie mbuo maaih sing-qiex, maaih hnyouv qaqv, yaac maaih ziepc zuoqv hnyouv nyei ceng baaix Ziouv Tin-Hungh. Yaac tov Ziouv tengx yie mbuo gaeqv jienv dangv jienv nyungc-nyungc dongh wuov seix hnyouv nyei sic, dangh bun yie mbuo muangx Ziouv nyei waac, muangx Ziouv nyei doz, bun haih bieqc taux yie mbuo nyei hnyouv, bieqc taux yie mbuo nyei normh, bun yie mbuo haih dauh dauh longc yie mbuo nyei maengc oix dorh ziqc Ziouv. Ih zanc yie fungx norm ziangh hoc bun Ziouv, tov Ziouv yienx dorh dongh yie mbuo zoux nyei nyungc-nyungc dorh ziqc Ziouv nyei en. Ih zanc hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.